Baik lagi bersama gue Ikra. Yes, kali ini gue mau unboxing paket dari Lazada lagi. Ya, ini untuk keperluan gaming YouTube gue. Oke, apa itu? Ini dia. Ada alamat gue di sini. Ada sih. Nah, ini dia paketnya. Ya, ini hampir 1 bulan gue nungguin kiriman barang datang. Ternyata jauh banget guys kirimannya. Udah lihat sendiri tuh. Qinghu Road, Longhua District di Shenzhen, China. Damn bro. Gua nggak ngeh dan gua nggak perhatiin. Ternyata itu barang dari overseas. Oke. Mari aja. Sekali-sekali pakai cutter ya. Dari mana nih gue harus bukanya? Ini sangat-sangat rapi sih. Gue suka banget dengan packingan ini. Sorry ya kalau gue packingannya berantakan. Kelihatan ouch. Bahaya ya. Jangan sampai terjadi seperti gue ya. Oh itu dia. Kelihatan. Sangat tajam. Ini masih baru banget nih cutternya. Nah dikit sobek. Nah kan. Oh gitu doang udah luka guys. Ouch. Careful. Oh my god, gue berantakan sekali untuk unboxing packaging ini. Nah, gue suka dari sellernya sangat-sangat rapi. Yes, inilah untuk keperluan gaming dan YouTube gue. Professional recording stand microphone, armsnya ya. Coba di sini guys. Oh apa aja yang kita dapat? Ulala, pas sekali. Oh so sorry ini. Oh kosong. Apa ini? Dear guys, small gift for you. I hope you like and have a good life. Lazada Fluxy. Oh apa ini? Wow, thank you. Siapa nama sellernya gue lupa. Fluxy apa sih? Oh so cute. Thanks bro. Thanks for small gift. Oke, gue nggak ngeh ya apakah gue beli dari seller yang sama. Soalnya gue melihat berdasarkan dari promo. Dasar. Ini alatnya. Oke. Dan ini ini buat mikrofonnya. Oke. It's for safety. Dan yang terakhir. Nah ini buat di mejanya. Oke nih. Oke, semuanya komplit, nggak ada yang kurang. Gue dapat bonus keychain dari sellernya dan notes, entah dari Lazada atau dari si sellernya. Oke deh, sampai sini dulu aja untuk unboxingnya. Thanks guys for watching. Please di like dan subscribe ya. Dadah.